Fin zaeng naaiv mbuo maiv cuotv daaih fai? Mbuo mv maaih wuov norm countdown aqv. Meih mv bungx naaic, ninh cuotv hnangv mingh lo i bungx oc nor. Ok. Oc, zorqv yie oc, zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, zorqv yie mbuo nyei guanh yiem naaiv yietc zungv za'gengh longx hnyouv haic. Ih muonz mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv ziangh hoc yiem naaiv dienx taaih, mbuo aengx jiu tong maaih aengx muangx jienv Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv oc. Mbuo za'gengh a'hneiv haic gorngv haaix dauh bieqc daaih nor, mbuox deix yie mbuo duqv nyei oc, gorngv mbuox yiem haaix, mbuox longx nyei fai, mbuox mborqv daaih bun yie mbuo hiuv duqv nyei. Ih norm, ih hnoi nor se aengx bieqc siang-hlaax daaih mi'aqv. Mbuo nyei houx-dauh aengx tiuv nyei, mbuo nyei houx-dauh siang nyei se gorngv nyie daaih lorz Ziouv. Norm houx-dauh se hnangv haaix nor hitv dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx, juangc jienv jiu tong mingh oc, yiem naaiv norm hlaax oc. Aengx gorngv taux deix wuov norm leiz-baaix mbuo maiv duqv buangh zaaix yiem naaiv, weic zuqc mbuo yiem sienx Yesu sieqv dorn, yiem Iu-Mienh maaih sieqv dorn wuic yiem wuov jiex Cing Haiv, yiem Janx-Taiv deic-bung oc. Yiem Janx-Taiv deic-bung haiz gorngv, o, mbuo mienh sieqv dorn za'gengh dongh hnyouv haic, maaih, weic zuqc maaih ziex norm guoqv nyei mienh daaih gapv zunv yiem naaic. Maaih Zong Guoqv, maaih Meiv Guoqv, maaih Janx-Laauv, maaih Janx-Zei Guoqv yietc daaih, aengx caux jienv Janx-Taiv lomh nzoih yietc nor se haiz gorngv 300 lengh, aav lamh taux 400 dauh nyei za'gengh a'hneiv haic liuz aengx zimh jienv mangc weic zuqc dienx taaih bun ninh mbuo bungx cuotv live nyei orqc. Buatc ninh mbuo kuh mangc nyei, laengz zingh Ziouv. Aengx mbuo bun ziangh hoc deix mbuo nyei guanh yiem naaiv orqc, zorqv yie deix mienh muoz-doic lengc jeiv nyei. Kaeqv Fuqv Fin-Saeng aac, tov gorngv deix wuov norm wuic hnangv haaix nor liuz aengx mbuo nyei guanh maaih ziex dauh nyei orqc, yietc norm leiz-baaix ziex daaih, i norm leiz-baaix mbuo mv duqv buangh jaax. Mbuo mingh haaix ndau daaih mbuo zoux deix haaix nyungc tov gorngv mbuo deix mbuo nyei yiem naaiv yietc zungv oc. Laengz zingh oc, naaiv laengz zingh camv. Zeiz lorqc, wuov norm leiz-baaix mbuo nyauv deix weic zuqc mingh koi wuic, wuic wuov longc jienv dienx taaih nyei dorngx, longc jienv dienx taaih nyei biauv nor bungx cuotv dienx taaih wuov, mbuo zungv mbenc ziangx mv baac nza'heix mingh borngz zuqc fai nza'heix mingh nzaeng zuqc dienx wuov wuic nyei qangx. Ninh nziex wuic i nyungc cuotv nor nziex ninh haih mborqv jaax fai nor, zong jaax fai nor, mv haih zoux se dingh njiec laengz zingh. Naaiv zeiz nyei ndau wuov maaih mienh camv norm guoqv daaih juangc jienv koi norm sieqv dorn wuic, Giduc, sienx Giduc nyei mienh sieqv dorn wuic. Naaiv zungv jaav maaih jiex m'jangc dorn wuic, m'jangc dorn cingx daaih gorngv nziex oix zuqc maaih m'jangc dorn wuic caux jienv. Mv baac norm wuic naaiv se buatc za'gengh maaih ziex norm guoqv nyei mienh daaih hnangv jangx naaic gorngv nor, se maaih camv norm guoqv nyei daaih nor se buatc ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv nyei, za'gengh jorm hnyouv nyei. Yaac ninh mbuo maaih zunh doz mienh buo dauh yiem buo norm guoqv daaih. Liuz naaiv aengx maaih dorh nzung nyei mienh, norm guoqv yaac tengx jienv dorh la'haaix, gengh haih longx hnyouv haic lorqc. Za'gengh buatc ninh mbuo jorm hnyouv, yaac duqv maaih ziangh hoc mingh tengx ninh mbuo, mingh mangc ninh mbuo, tengx jienv deix naaiv dienx taaih, dienx taaih naaiv maaih gong-mienh nyei mbuo, dienx taaih maaih gong-mienh dorh jienv mingh nor biaa juqv dauh, biaa juqv laanh, mienh lunx mienh dorh jienv mingh tengx ziux cuotv yiem naaiv dienx taaih naaiv. Mv zeiz gorngv daan yie ganh zoux, yie mbuo maaih gong-mienh nor se laengz zingh. Yaac lengc jeiv nyei naaiv, laengz zingh norm wuic naaiv ndau wuov m'jangc dorn zouv lai-hnaangx gengh zoux gong kouv, za'gengh jienh yaac za'gengh zoux, za'gengh buatc zoux. Ninh mbuo mv bun m'sieqv dorn bieqc aqv, zouv lai-hnaangx dorngx, ninh mbuo mv bun m'sieqv dorn bieqc. Dorh nzormc mingh hietv aqv, ninh zungv mv bun dorh nzormc mingh hietv, dorh nzormc mingh taux nor gengh ndaangc nduqc zipv nzengc. M'jangc dorn souv jienv naaic, naaic zipv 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 nzormc mingh nzaaux. Ninh gorngv ninh mbuo oix zoux dorh sung, yiem biauv mv duqv zoux, yiem wuic naaiv se zoux dangh. Yie naaic zinh daaih gorngv, meih yiem biauv meih haaix nor gaatv lai nyei fai? Ninh gorngv gaatv jiex lai lorqc. Zoux ziex nyungc nor ninh mbuo mv zoux jiex, taux naaiv wuic nor ninh mbuo zoux, baac ninh jorm hnyouv nyei, ninh gorngv, o, zoux naaiv mbaeqc yaauc nyei, nzuonx mingh naaiv zueiz hoqc jienv zoux nor, se longc hnyouv, se longc hnyouv oc. Bun deix dieh dauh aengx gorngv waac zipv deix mienh muoz. Kuv buonv doz fin-saeng maah. Laengz zingh zungv, tov zorqv yie yietc zungv juangc cuotv dienx taaih nyei Singapore caux ziex dauh doic, zorqv yie dongh mangc dienx taaih nyei mienh muoz, norm ziangh hoc duqv 85 laanh orqc. Laengz zingh caux jienv hnyouv yie mbuo. Liuz a'hneiv duqv buangh doic yiem naaiv. Nyei hnoi nor leiz-baaix se mbenc ziangx mi'aqv. Liuz yie mbuo buo laanh daaih buangh doic aqv, mv baac doix jangx jienv yie mbuo mbuox mengh nor, yie mbuo mv duqv cuotv. Yie gorngv nziex mienh muoz doic la'kuqv yie mbuo mi'aqv, mv baac laengz zingh mv la'kuqv, ih muonz yie mbuo cuotv daaih corc maaih mbuo naaiv mienh gan jienv yie mbuo. A'hneiv oc, zorqv yie yietc zungv tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, bun mbuo duqv maaih norm ziangh hoc buangh doic yiem naaiv, duqv caux jienv jiu tong yiem Ziouv. Laengz zingh. Tov gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh bun qangx yie gorngv. Laengz zingh Ziouv nyei en jiex daaih nor daaih duqv i norm leiz-baaix aqv, mbenc jienv zuov jienv mv baac wuov gamh nziex wuov m'sieqv dorn wuic wuov daaih buangh jaax liuz aqv, mbuo mv haih cuotv. Longc hnyouv haic liuz ih muonz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Korv-fiqv nyei ih muonz nor maaih dauh mbuo nyei guanh wuov m'li ninh mv duqv cuotv daaih se mbuo maaih laanh mv cuotv caux jienv mbuo yiem ih muonz oc. Yie nyei gong se jiex daaih nor, a'hnoi caux ih hnoi nor, yie duqv mingh mangc deix wuov benx janx-zei, ninh mbuo sienx Ziouv nyei mv baac yiem ninh mbuo nyei buonv-deic dorngx nor mv gaengh maaih jiu-baang. Hnangv naaic duqv maaih qangx mingh mangc deix ninh mbuo. baac buatc ninh mbuo maaih sienx fim nyei, ninh mbuo benx gox deix aqv. Se longc hnyouv haic. Yie nyei buonc se hnangv naaic oc. Mbuo Sun aac, meih corc gaengh buatc fai? Mv daan internet maiv nangc henv. Zeiz nyei. Ninh daaih dingh jienv naaic nor. Ok. Ninh wuonx sen dingh dingh hnangv. Ok, mv benx hnyouv. Taux yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, yiem i norm leiz-baaix jiex daaih, cuotv liuz zoux gong nor, mv nangc maaih haaix nyungc mv baac haiz fienx gorngv yiem wuov jiex, yie ganh nyei biauv maa caux die wuov, ninh mbuo ih zanc nor ninh mbuo gaatv mbiauh taux siou mbiauh nyei qangx. Buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv camv gau ih hnyangx, maa caux die ninh mbuo zuangx duqv mbiauh zaangv, zuangx duqv mbiauh camv, aengx ninh mbuo aengx gaatv, longc jiex hnoi nyei gaatv, gaatv jienv mbiauh. Ih hnoi buatc ninh mbuo zoux ziangx nor, buatc a'hneiv haic liuz, buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv bun duqv mbiauh yaac nzueic, aengx siou duqv camv. Hnangv naaic za'gengh a'hneiv haic yiem yie mbuo nyei gu'nyuoz hmuangv doic oc. Haih daaih gorngv die maa mbuo zuangx mbiauh siec norm mbong naaic fai? Biei norm mbong oc. Biei norm zorng oc. Ninh mbuo za'gengh duqv camv nyei. Maaih hnyangx nor, yie mbuo nyei biauv nyuoz nor, ninh mbuo zuangx duqv mbiauh nyanc duqv, zuangx yietc hnyangx nyanc duqv siec hnyangx nyei. Ih hnyangx nor aengx gauh camv, naaiv nzunc nor nyanc camv, nyanc duqv 7 hnyangx, nyanc duqv 14 hnyangx, nyanc duqv 14 hnyangx. Muangx Yosepv nyei porv nyei mba'mbeix naaic. Duqv naaic mbuo naaic ninh yiem biauv die maa zoux mbiauh se zoux mbiauh ndeic fai zoux lingh nor? Yie mbuo nyei laangz se benx mbiauh ndeic oc, maiv lingh. Wuonh Sen ninh nyei internet duqv nyei. Wuonh Sen internet henv daaih, gorngv waac ziex deix mienh muoz, Wuonh Sen, mv haiz mbuo fai haiz nyei saah? Tov zuiz nyei, mienh internet nangc yaauc, mienh muoz-doic haiz nyei fai? Mbuo nyei guanh haiz nyei fai oc? Laengz zingh oc. A'hneiv duqv buangh yietc zungv mienh muoz-doic yiem Facebook fai yiem YouTube. Laengz zingh oc meih mbuo bun hnyouv, bun qangx, bun ziangh hoc caux yie mbuo. Laengz zingh ih muonz yie duqv ndau wuov gorngv taux yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie doqc sou bieqc cuotv maaih baengh orn. Liuz aqv, fatv jiex nyei deix jiex hnoi naaiv, yie mbuo duqv juangc jienv Hà Nội nyei Janx nyei jiu-baang yiem, yie mbuo duqv nzuonx taux wuov jiex Naga nyei jiu-baang mangc deix ninh mbuo nyei, haiz gorngv, haiz fienx gorngv ninh mbuo nyei dorngx zuqc ndau wuov mapv mi'aqv, jomc liuz ndau wuov ndau maaih haih mbaang nyei, liuz ndau hungh jaa ndau wuov daaih dorh ninh mbuo leih nqoi la'norm, leih ninh mbuo nyei biauv, mv bun ninh mbuo yiem norm dorngx nziex ndau mbaang. Hnangv naaic nor yie mbuo duqv mingh taux mangc yaac gengh buatc mbaang hlo gau ninh mbuo nyei biauv. Liuz nor aengx duqv mingh taux Pin-Ndo laangz jiu-baang, taux wuov deix fu'jueiv, dongh ninh mbuo nyei diex maac ndortv naanc mv yiem liuz, yaac laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie mbuo duqv mingh, yaac duqv maiv haaix nyungc tengx, mv baac dorh ndau wuov hnyouv, orn hnyouv ninh mbuo, tengx deix ninh mbuo nyei hnyouv qaqv. Hnangv naaic nor se yietc norm leiz-baaix jiex daaih, za'gengh haiz yaac oix mingh gau, buatc mienh muoz-doic. Yie mbuo mingh taux Naga nyei deic-bung, nyei jiu-baang wuov deix mienh muoz-doic gorngv, ninh mbuo yiem laaic duqv i hlaax nyieqc aqv, maiv douz, maiv dang, maiv ndienc. Liuz yaac buatc leih go nyei, yiem wuov yietc dangh yuoqv ninh mbuo Gomv hnangv Việt Nam heuc zoux mbatc, gomv ndie yaac mv zeiz ndie, biaa wuov jorm jorm hietv yuoqv lorh ninh jorm nyei wuov nyungc ndie wuov, buatc ninh mbuo gengh yiem kouv gau, duqv lamh i hlaax nyeic aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv qangx juangc jienv yaac duqv ndau wuov fu-sux Tin-Hungh hnangv naaic nor. Laengz zingh oc. Tov nyei se mbuo naaiv hnangv, tov juei ziangh hoc bun dorc naaiv. Laengz zingh oc, Sana, laengz zingh camv, laengz zingh mbuo nyei gorngv duqv taux mbuo nyei i norm leiz-baaix jiex daaih liuz, aengx yiem i norm leiz-baaix jiex daaih yiem wuov norm hlaax wuov, mbuo maaih bungx faaux nyei fai fin-saeng aac, gorngv maaih mienh zimh jienv mangc caux jienv mbuo yiem naaiv dienx taaih naaiv. Buatc mienh, mv benx hnyouv fin-saeng, buatc mienh daaih mangc mbuo camv nyei, aengx ninh mbuo nyei comment yaac camv nyei. Maaih ziex dauh nyei comment, maaih 300 lengh norm comment daaih bun mbuo yiem naaiv orqc. Hnangv naaic nor, ih muonz mbuo oix jiez gorn nor, mbuo tov Kaeqv Fuqv fin-saeng tengx mbuo daux gaux, daux gaux weic mienh lunx mienh, daux gaux weic mbuo nyei dienx taaih maaih zien-zien nor maaih ziex guanh nyei mbuo cuotv naaiv dienx taaih maaih fin-saeng mbuo ziex guanh nyei liuz, aengx maaih jienv sieqv dorn nyei, aengx maaih jienv mbuo nyei mienh lunx mienh yiem naaiv orqc. Daux gaux weic mv deix dienx taaih nyei gong liuz aengx caux jienv mbuo nyei guanh, aengx lengc jeiv nyei mbuo nyei Li orqc. Ih muonz ninh mv duqv daaih caux mbuo yiem naaiv weic zuqc ninh nyei biauv gu'nyuoz, ninh nyei ong nzuonx seix mingh caux ninh nyei ong duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Liuz tov Tin-Hungh ganh tipv baengh orn bun ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei hmuangv gu'nyuoz mienh. Liuz aengx lengc jeiv nyei Li nyei nauz, Li nyei nauz duqv 1 hnyangx hnangv, ninh nyiemv duqv kouv haic, nyiemv haih dingh yietc muonz nyei nor. Tov daux gaux weic Li mbuo nyei hmuangv doic caux jienv orqc. Tov Kaeqv Fuqv fin-saeng tengx daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, dorh ziex dorh ziepc jienv Tin-Hungh, dongh meih ganh dorh jienv yie mbuo ih muonz maaih qangx yiem naaiv aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh meih Ziouv, dongh meih Ziouv ganh dorh jienv yie mbuo haih maaih qangx fu-sux, yaac bun qangx norm qangx yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc Ziouv aac. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh dienx taaih haih maaih buonc faix nyei haih tengx yie mbuo fingx mienh yiem naaiv norm baamh gen, lengc jeiv dongh jiu-baang mienh muoz haih duqv caux jienv daaih bieqc naaiv orn hnyouv yie mbuo, yaac maaih Ging-Sou orn hnyouv ndiev mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac mv daan yie mbuo ganh mv guanh hnangv, maaih biaa dauh fin-saeng wuov guanh, aengx caux m'sieqv dorn, aengx caux yiem sin fin-saeng, yaac hmuangv doic nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh, dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh naaic dongh mv deix gong, dongh meih Ziouv ganh bun qangx, meih Ziouv ganh tengx, meih Ziouv ganh orn daaih haih maaih buonc tengx jiu-baang, yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang yiem naaiv norm baamh gen oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo aengx jangx taux yie mbuo dauh muoc Li naaiv, kuv tong caux yie mbuo yiem naaiv, mv baac ih muonz se ninh mv duqv caux yie mbuo naaiv weic zuqc ninh mbuo hmuangv doic maaih deix jauv ninh nyei ong duqv mingh caux Ziouv yiem. Ziouv aac, aengx caux ninh nyei youz, zungv maaih deix mun hnyouv nyei jauv, dongh ong duqv mingh liuz, ninh haih mun hnyouv, nyiemv haih dingh Ziouv Tin-Hungh, mun hnyouv orn Li nyei hmuangv doic, mv gorngv ninh maa fai ninh die mbuo, caux jienv ninh nyei gorx youz mbuo yietc zungv, tov ganh orn hnyouv ninh mbuo oc. Duqv jiex norm nyei qangx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx yie mbuo dorh ziepc mingh. Yaac yie mbuo aengx ih muonz jangx taux mienh lunx mienh ziex dauh, mv gorngv ninh mbuo nyei ndiev mungv fai yiem jiex mbong, yiem jiex laangz, yiem lunx biauv fai dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei jauv, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv torngv jienv ninh mbuo, tov meih Ziouv ken jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv yangh dorngc jauv, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih nzangc meih Ziouv nyei jauv, gan meih Ziouv, sienx longx meih Ziouv Tin-Hungh, yaac duqv zipv meih Ziouv nyei en, meih Ziouv nyei fuqv camv jienv faix yiem ninh mbuo maengc, yaac yiem ninh mbuo hmuangv doic mingh wuov ndaangc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc meih. Ih muonz yie mbuo tov meih Ziouv dorh yie mbuo, mv gorngv Ging-Sou fai yie mbuo zoux haaix nyungc zeiz, tov meih Ziouv dorh yie mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo haih fu-sux Ziouv, bun meih Ziouv njang-laangc. Yie mbuo dorh ziepc meih, fungx norm bun meih tengx dorh yie mbuo daux gaux, tov meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh oc fin-saeng, laengz zingh camv. Aengx jiex mingh nor, mbuo aengx lomh nzoih muangx yietc diuh nzung oc. Tov wuov douz fin-saeng tengx bungx yietc diuh nzung bun mbuo muangx oc. Mbuo juangc jienv muangx diuh nzung nyei hoc dauh se gorngv nzuonx lorz Ziouv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx. Laengz zingh fin-saeng oc, bungx cuotv diuh nzung nor, kuv muangx haic, yie leiz youc yaauc nyei, buatc heuc sieqv dorn fai nzueic nyei, mbong nqa'haav yaac nzueic. Laengz zingh fin-saeng oc. Aengx taux ziangh hoc aengx jiex liuz nyei, mbuo bun ziangh hoc Guei Sen fin-saeng gorngv deix gouv bun mbuo muangx oc. Ih muonz fin-saeng maaih deix gouv bun gorngv bun mbuo muangx. Tov bun ziangh hoc fin-saeng oc. Ok. Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih muonz nor yie oix gorngv diuh gouv naaiv, hnamv daaih maaih mienh camv zungv haiz mv diuh gouv nor. Diuh gouv se yiem wuov Lugaa Sou 15 zaang orqc, gorngv taux wuov dorn-faix dingx laaih nyei waac-beiv. Hnangv naaic tov mbuo mienh muoz-doic juangc jienv muangx naaiv diuh gouv orqc. Maaih nzunc nor aqv, maaih dauh mengh dauh waaic nyei mienh daaih faatv deix liuz aqv, Yesu ziouc gorngv diuh waac-beiv bun ninh, weic zuqc mienh camv caux wuov mengh dauh waaic nyei mienh yaac daaih muangx ninh njaaux leiz. Faa^li^si Mienh caux jienv njaaux leiz nyei fin-saeng ziouc ngopv jienv gorngv, Weic haaix diuc Ziouv Yesu caux wuov mengh dauh waaic nyei mienh gorngv waac? Ninh mbuo yiem hnyouv hnamv, naaiv laanh mienh a'hneiv zipv naaiv deix zuiz-mienh, corc aengx caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Liuz Yesu mv gaengh dau ninh mbuo, mv baac Ziouv Yesu gorngv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Ziouv Yesu gorngv, Maaih laanh mienh maaih i dauh dorn. Dorn-faix gorngv mbuox ninh nyei die, Aa die aac, bun yie nyei buonc nyei jaa-dingh. Dongh wuov die horpc zuqc bun wuov ih zanc tov bun aqv. Ninh nyei die ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh nyungc-nyungc ga'naaiv daaih bun nqoi ninh mbuo i muoz. Liuz nqa'haav daaih i ziex hnoi hnangv, dorn-faix ziouc zorqv ninh nyei buonc jaa-dingh maaic benx nyaanh daaih, liuz ziouc dorh jienv cuotv deic-bung mingh aqv. Liuz ninh mingh taux norm deic-bung go nyei, ninh yiem wuov zaaux nzengc ninh nyei nyaanh. Zaaux nzengc nyaanh liuz, wuov zanc yaac doix jienv naaic norm deic-bung maaih domh huaang domh ngorc, liuz ninh ziouc lorz mv duqv nyanc aqv. Nzunc hnoi ninh mingh tengx dauh mienh goux dungz. Ninh hnyouv sie gau, buatc wuov dungz nyanc dopc kuqv. Ninh za'gengh oix nyanc haic mv baac maiv maaih haaix dauh bun ninh nyanc. Liuz zoux gau, ninh ziouc hnamv nzuonx aqv. Ninh gorngv, O, nyei die nyei bou maaih gaux nyanc yaac maaih gaux hopv. Yie nor, yiem naaiv oix zuqc ngorc daic aqv. Yie oix zuqc nzuonx mingh mbuox nyei die, Aa die aac, yie ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz die. Yie maiv puix die nyiemc yie zoux dorn aqv. Yie tov meih funx yie se hnangv yietc dauh meih nyei bou hnangv. Liuz nzunc hnoi ninh ziouc jiez sin cuotv jauv nzuonx ninh nyei die, lorz ninh die aqv. Ninh nzuonx gau, corc nzuonx mv gaengh taux biauv. Leih go nyei, ninh nyei die buatc ninh nyei dorn, zieqv duqv ninh nyei dorn daaux nqaang nzuonx aqv. Liuz ninh ziouc haiz korv-lienh haic. Ninh ziouc tiux jienv mingh. Mingh taux aqv, mv gaengh gorngv haaix nyungc, mv baac qam jienv ninh nyei dorn. Liuz dongh wuov ninh nyei dorn mbenc jienv oix gorngv nyei wuov deix waac m'daaih mv gaengh duqv gorngv. Liuz ninh nyei die ziouc gorngv, Siepv deix, nqongh mingh zorqv nzueic jiex wuov deix lui-ndaauv daaih tengx ninh zuqv jienv. Liuz aengx zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daaih daix mbenc nyanc hopv houc ninh, weic zuqc yie wuov dauh dorn daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx nzuonx aengx lorz buatc daaih. Liuz zuangx mienh ziouc jiez gorn houc ninh aqv. Liuz wuov zanc maaih dauh ninh nyei dorn se dorn-hlo, zoux gong yiem wuov ndeic. Nzuonx taux biauv-hlen hnangv, ninh haiz baaux nzung caux caangx hleix nyei qiex mbui. Liuz ninh ziouc naaic dauh bou, Wuov biauv ninh mbuo zoux haaix nyungc? Liuz wuov dauh bou gorngv, Meih nyei njoux nzuonx daaih aqv. Meih nyei die heuc zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daaih daix nyanc hopv houc ninh, houc meih nyei njoux, weic zuqc meih nyei die duqv ninh nyei dorn nzuonx daaih. Liuz wuov dauh dorn-hlo ziouc qiex jiez, hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, ziouc maiv kangv bieqc biauv aqv. Ninh nyei die cuotv daaih kuinx ninh bieqc. Ninh nyei die gorngv, dorn-hlo gorngv, Ziex hnyangx yie hnangv meih nyei nouh gauv nor, tengx meih zoux gong, mv baac meih naaic dauh dorn-faix zaux nzengc nyaanh, la'guaih dorh nyaanh mingh hienx sieqv nzuonx daaih. Meih corc aengx zorqv junc jiex wuov dauh ngongh dorn daix houc ninh. Ninh nyei die dau, Dorn aac, meih haaix zanc yaac caux yie yiem. Yie nyei yietc zungv ga'naaiv se meih nyei. Mv baac mbuo oix zuqc zoux jorm njien-youh nyei houc meih nyei njoux, weic zuqc meih nyei njoux daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx nzuonx daaih. Mv diuh gouv naaiv se gorngv taux wuov dorn-faix dingx laaih liuz aqv, ninh maaih norm ziangh hoc ninh buangh zuqc domh huaang domh ngorc, ninh hnyouv sie daaih liuz ninh cingx jangx taux ninh nyei die maaih nyanc maaih hopv liuz ninh cingx daaux nqaang nzuonx daaih lorz ninh nyei die, yaac duqv ninh nyei die guangc zuiz bun ninh, duqv ninh nyei die hnamv. Naaiv yie gorngv taux nyei se dongh wuov mbuo gaengh sienx nyei mienh fai mbuo dorngc zuiz nyei mienh fai dongh wuov mbuo dorngc jauv mingh, mbuo sienx Ziouv nyei maaih deix mbuo guangc Ziouv mingh. Hnangv naaic nor, tov mbuo haiz naaiv kuv fienx nor mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nor hnangv naaiv dauh die naaiv zanc-zanc zuov jienv mbuo. Ninh zanc-zanc yaac hnamv mbuo. Ninh oix bun mbuo duqv njien-youh, mv zuqc nzauh kouv oc. Hnangv naaic, ih muonz nyei gouv se nzengc yie mbuo naaiv oc. O, laengz zingh fin-saeng oc. Gorngv hnangv fin-saeng gorngv nor, norm gouv nor, yie mv baac haiz jiex nyei dongh yie faix wuov zanc nor, yie haiz jiex nyei, faix wuov zanc nor yie ganh nyungc hnamv. Hlo daaih aengx ganh nyungc hnamv nyei. Faix wuov zanc nor, buatc wuov norm gouv nor se nzueic nyei. Maiv gunv gorngv wuov dauh dorn-faix mingh ndongc haaix nyei qiux lunc camv, mv baac nqa'haav nor ninh nyei die yaac aengx koi buoz zipv jienv bun ninh nzuonx daaih. Jorm nyei, jorm nyei oc. Liuz hlo daaih naaiv aengx maaih yietc nyungc ganh hnamv se hnamv taux wuov dauh gorx nyei hnyouv. Yie hnamv duqv gorngv wuov dauh gorx nyei hnyouv, mv baac ninh haiz ganh nyungc nyei, mv baac nqa'haav ninh die, mv baac gorngv mbuox ninh gorngv oix zuqc korv-lienh ninh nyei nauz, weic zuqc ninh lorz duqv buatc jauv nzuonx daaih hnangv naaic. Laengz zingh fin-saeng dorh norm gouv aengx daaih gorngv, aengx daaih bun hnamv yietc nzunc oc. Aengx jiex mingh nor mbuo bun ziangh hoc wuonh douz fin-saeng taan taux Ging-Sou nyei waac ih muonz. Nyei hoc dauh se gorngv nyie daaih lorz Ziouv nor, nyie daaih se hnangv haaix nor zuqc nyie daaih, weic zuqc nyie daaih nor se yie ganh nyei hnamv nor se oix zuqc jiez sin daaih, zuqc nungx zing daaih wuov, mv zeiz gorngv ndipv jienv zing hnangv naaic. Fai maaih haaix nyungc eix leiz ndongc haaix nyei ndo fai tov fin-saeng taan taux bun yie mbuo yietc zungv yiem naaiv oc. Tov zuiz ziangh hoc bun fin-saeng oc. Fin-saeng aqv. Ok, laengz zingh oc. Tov zuiz yie la'kuqv maiv jangx mbatc micro. Yietc nzunc aengx tov zorqv yie yietc zungv dongh mbuo mangc dienx taaih nyei mienh muoz. Ih muonz mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Ninh mbuo juangc jienv duqv haiz mienh baaux nzung ceng Ziouv, juangc jienv duqv daux gaux jiex daaih, yaac juangc jienv duqv haiz biaa buon sienx fim nyei gouv. Se dauh dorn-faix dingx laaih mingh orqc, nzuonx daaih lorz Ziouv. Yiem 11 hlaax, yie mbuo nyei hoc dauh se nyie daaih lorz Ziouv. Ging-Sou duqv bungx cuotv ga'ndiev naaiv liuz liuz nyei mingh nor orqc. M'njormh nyei mienh aah, nyie daaih maah! Daaih mingh nyei mienh aah, nangh daaih maah! Giduc ziouc ziux jienv njang meih. E^fe^so 5 zaang 14 yiemc oc. Jaax yie doqc gau ninh maaih norm nzaangc gauh camv. M'njormh nyei mienh aah, nyie daaih maah! Daaih mingh nyei mienh ninh mv maaih aqc orqc, heuc nangh daaih. Giduc ziouc ziux jienv meih. Ih muonz taux yie nyei ziangh hoc oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv corng taux Ziouv nyei waac gorngv taux nyie daaih lorz Ziouv. Bangc naaiv yiemc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, mbuo lomh nzoih juangc jienv dorh Ziouv nyei waac. Yie mv zeiz oix njaaux taux haaix dauh, mv baac yie mangc duqv buonc haic, Ziouv nyei waac njaaux taux yie haic. Yie oix gorngv cuotv liuz hnamv jienv Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo mouz dauh oc. Se gorngv ih jaax hnoi mbuo mangc lungh ndiev nyei sic, liuz mbuo mangc nzuonx mbuo nyei biauv nyuoz, mangc nzuonx jiu-baang, se gorngv aengx mangc gauh jangv deix mbuo mangc taux mbuo sienx Ziouv yiem mbuo Iu-Mienh. Ninh mv zeiz sienx Ziouv ndopv-ndopv fai camv doic zinh ndaangc wuov, yietc muonz sienx Ziouv wuov, yietc hlaax nyieqc dorh duqv baeqv i baeqv mienh sienx. Mv zeiz hnangv naaic. Ih zanc mbuo buatc sienx Ziouv nyei mienh yietc hnyangx yiem Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yiem Việt Nam, baav bung maengx, naamh bung maengx, fai yiem Laauh Guoqv, fai yiem Taiv Guoqv, mbuo yietv gapv gong daaih, heuc daaih nor mbuo buatc sienx Ziouv nyei mienh se zoqc haic. Naaiv se siang-sienx nyei mienh. Liuz mbuo mangc taux dongh mbuo yiem jiu-baang caux mbuo sienx nyei mienh nor, mbuo buatc naaiv haaix nor, namx jienv mingh, longc jienv jiex se mienh lunx mienh orqc, namx jienv mingh, njormh jienv mingh, daic jienv mingh. Weic naaiv, ih muonz yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv taux nyieh daaih lorz Ziouv. Bangc naaiv yiemc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv mbuo juangc jienv hnamv i joux waac hnangv. Da'yietv se njormh mingh nyei mienh, da'nyeic se daic mingh nyei mienh. Naaiv deix i nyungc mienh fai i yiemc mienh oix zuqc nyieh daaih, oix zuqc nangh daaih lorz Ziouv. Mv zeiz Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo za'gengh zuqc piatv, weic zuqc mbuo mv lorz Ziouv. Ndaangc jiex mbuo mangc mingh njormh nyei mienh nyieh daaih lorz Ziouv. Ih jaax hnoi mbuo mangc taux njormh yiem haaix nyungc? Mbuo njormh zoux gong kouv laaiv, mbuo bueix jienv njormh mv hiuv nyie fai? Mv zeiz. Mbuo nyei sienx fim naaic ninh mv zeiz njormh nyei naaic. Mbuo nyei sienx fim naaic ninh mv zuqc kouv. Mv baac se gorngv mbuo mv faix fim, mbuo mv maaih Ging-Sou nyei jauv daaih yiem nor, mbuo haiz kouv nyei. Doqc Ging-Sou aapv jienv doqc, zoux leiz-baaix aapv jienv zoux. Kungx gorngv hnangv ih muonz muangx dienx taaih hnangv, maaih deix yie hnamv daaih yaac zuqc aapv jienv muangx, kouv nyei. Weic naaiv, njormh nyei, da'yietv se njormh yiem njien-youh nyei jauv. Njormh yiem njien-youh nyei jauv orqc. Ih jaax hnoi mbuo oix lorz ziex nyungc duqv ngaaic, duqv ei mbuo nyei hnyouv, duqv ei mbuo nyei nqorngv-famv oix hanc zoux nyei mbuo zoux aqv. Loz-maengc se hnangv naaic, mbuo njormh yiem njien-youh. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang se gorngv taux Ziouv Yesu aav lamh daaih nyei ziangh hoc orqc. Liuz mbuo doqc taux 47 yiemc doqc jienv mingh nor, Ziouv Yesu gorngv, Yie daaih nyei ziangh hoc hnangv zinh ndaangc Noyaa wuov gitv lungh ndiev nor. Noyaa ninh mv njormh, ninh nyie, ninh mv zuqc naaiv baamh gen nyei njien-youh dorh ninh mingh. Liuz mbuo buatc yiem 47 yiemc gorngv jienv mingh gorngv, wuov zanc maaih deix mienh corc naaiv haaix nor, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac hnangv wuov nor. Mbiungc-suiv yiemx, maiv gaengh yiemx lungh ndiev wuov zanc, mienh yaac nyanc hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa, taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi, ninh mbuo liemh maiv hiuv mbiungc-suiv yiemx oix taux wuom guaatv ninh mbuo mingh nzengc. Njien-youh, zoux cing-jaa, nyanc hopv nquin. Ih jaax hnoi mbuo mv gitv lungh ndiev naaic, hnangv naaic dongh Ziouv Yesu gorngv gitv lungh ndiev naaic doix mbuo naaiv aqv. Mbuo njien-youh yiem, mbuo njormh yiem njien-youh, mbuo njormh yiem nauc ngitc nyei dorngx, mbuo mv fingx daaih fai mbuo mv nyie daaih lorz Ziouv. Mbuo haiz sienx Ziouv naaiv mingh zoux leiz-baaix naaiv haaix zanc yaac hnangv wuov youx gau. Mv baac zien-zien mbuo mv longc hnyouv. Se gorngv mbuo norm leiz-baaix mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo nyei hnyouv zien koi hnyouv daaih zipv Ziouv, norm leiz-baaix naaic mbuo gunv seix mangc maah, mbuo nyei hnyouv naaic siang nyei. Baac yiem biauv mbuo haiz zuqc aapv jienv daaih baaux nzung, mbuo yaac mv oix baaux nzung. Muangx Ziouv nyei waac mbuo haiz youx haic. Mbuo hnangv gorngv zoux doix luoz gorngv haaix nor, paauh nyei mienh. Maaih joux waac ninh gorngv mbuo nanv jienv mbuo nyei dang, mv baac mbuo tiux wuov ndaangc domh cie. Domh cie nyei dang naaic se njang nyei aqv. Mv baac mbuo maaih diqv dien dang fai douc gaax hnangv, mbuo hnamv jienv tiux ndaangc mbuo huaax kanh oix. Mbuo nyei cong-mengh zoux nyei, mv baac mbuo oix hnamv gorngv mbuo gauh guai mienh. Mienh jienv zunh doz mv baac gorngv yie hiuv duqv mv hnoi mv dauh fin-saeng gorngv haaix nyungc, mv hnoi mv dauh fin-saeng gorngv haaix nyungc. Ov, naaiv yie mv zuqc muangx lorqc, weic zuqc yie hiuv ndaangc mi'aqv. Naaiv se ceng-hlo nyei hnyouv. Naaiv se njormh yiem njien-youh, njormh yiem dongh ziex nyungc jauv. Weic naaiv njormh nyei mienh aah, mbuo zuqc nyie daaih. Se gorngv mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc dongh naaiv nyungc mienh nor, mbuo zuqc nyie daaih yiem Ziouv. Da'yietv se njormh yiem njien-youh, da'nyeic se njormh yiem waac gaam nyei jauv. Ziouv nyei bou kuinx taux yietc dauh mienh lunx mienh, Ti^mo^tai, coqv bieqc daaih zoux Ziouv nyei gong. Baulo kuinx taux Ti^mo^tai, dongh Ti^mo^tai fu-sux nyei ziangh hoc nza'heix buangh zuqc naaiv gitv lungh ndiev. Ninh gorngv ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-ndoqv nyei doz, kungx ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz, ziouc hliouv normh mingh muangx maiv maaih gorn-ndoqv nyei gouv laaic. Mv norm dorngx ih hnoi norm ziouc mbuo haiz bieqc nyei yiem taux mbuo ninh mv zeiz. Baaux Nzung Sou 505 diuc, mv baac mbuo zaah mangc maaih yiem naaiv yie faatv jiex mv zuqc gorngv go yietc norm leiz-baaix mangc gaax mbuo muangx yietc diuc nyei fai. Yie hnamv daaih camv nyei aqc duqv dau norm dorngx. Aengx maaih mingh go deix yietc hlaax nyieqc mbuo muangx yietc diuc fai. Yie hnamv daaih mienh aengx gauh aqc duqv dau. Baac ninh baamh gen nyei nor, naaiv nor, njien-youh gau. Ih jaax hnoi leiz-baaix ninh mbuo oix lorz wuov deix domh ga'naaiv wuov ngorngv speaker oc, hlo nyei baac daaih oix zatv daan baaih nyei jauv laaic ndekv ndekv nyei zoux bun ninh mbuo hnyangx sin la'haaix zoux njien-youh nyei jauv. Ih jaax hnoi ninh mbuo oix hnangv naaic. Dorh mv nyungc jauv bieqc daaih buoqc zaangc ceng Ziouv la'haaix cingx daaih njien-youh, cingx daaih liuz ninh mbuo nyei hnyouv, liuz ninh mbuo nyei qaqv nyungc. Liuz mbuo zimh lorz fai njien-youh nyei jauv, lorz ziex nyungc waac gaam nyei jauv oix njormh gan jienv naaiv mingh. Yie mv oix muangx daaih fin-saeng zunh doz lorqc, kungx tih taux zuiz aeqv, hnangv gorngv kungx mangc jienv yie gorngv yie mv mingh lorqc, weic zuqc yie oix lorz yietc dauh daaih. Haaix zanc se gorngv yie zoux zuiz nyei mv baac meih naaiv yie hiuv meih nyei, mbuo yie bieqc hnyouv meih nyei, mbuo baamh mienh mv maaih dauh dunh yunh, meih zoux nyei zuiz laaic se duqv nyei lorqc, Ziouv hiuv lorqc. Maaih mienh camv oix lorz mv deix jauv daaih gem jienv mingh nyei zuiz. Liuz bun mienh gorngv, O, mv dauh fin-saeng yie haiz duqv nyei, yie dorngc nyei zuiz mv baac ninh mv zorqv nyei zuiz daaih gorngv, ninh hnangv naaic nor gorngv nzie yie zoux nzunc jiex nzunc. Ninh hnangv naaic nor orn hnyouv zoux nzunc jiex nzunc yaac mv jamv fingx. Taux maaih norm ziangh zuiz buangv mbuo ganh oix zuqc mietc. Weic naaiv ih muonz gorngv taux njormh daaih mingh fai njormh nyei mienh aah, nyie daaih maah! Se hnangv naaic nor oix zuqc nyie daaih lorz Ziouv. Se gorngv mbuo nyie daaih, Giduc nyei njang-laangc ziouc ziux jienv mbuo. Liuz mbuo mangc mingh da'nyeic joux se gorngv taux njien-youh oc, fai daic mingh oc. Liuz mbuo gorngv diqv dien dongh wuov njormh fai daic yiem waac-gaam fai njormh yiem waac-gaam. Ih jaax hnoi mbuo faix fim oc, mienh lunx mienh longc jienv jiex. Maaih camv mienh gorngv haaix nor, ih jaax hnoi mbuo buatc lungh ndiev nyei bouh tong nyei oc, maaih ziex norm guoqv dongh saeng se butv baengc. Naaiv se baengc se benx zuiz yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien laih hlo baac Ziouv oix guangc, Ziouv oix liev guangc mv baac ih jaax hnoi butv baengc daaih, ninh mbuo gorngv haiz sienx Ziouv yaac maaih fin-saeng daaih tengx yie mbuo gitv huon, mienh jangx longc mienh jangx yaac duqv, mienh sieqv longc mienh sieqv yaac duqv. Nduov oix lorz nyungc gaam daaih hietv norm. Haiz gorngv, o, gan jauv haiz gorngv duqv zuiz, zoux duqv zoux zuiz fai duqv zoux zuiz bungx laangc sienx cou naaiv nor, yaac haiz gorngv duqv mingh tin-dorngh. Ninh mbuo ziouc mingh aqv, oix lorz nyungc jauv njormh yiem nyungc njien-youh gaam nyei waac. Haiz gorngv maaih deix gorngv, o, haiz gorngv gan jauv naaic yietc hnyangx luov tengx mbuo ziex nyaanh, luov tengx mbuo ziex, ziex ziouc aengx gan jienv mingh. Mbuo njormh yiem waac gaam, njormh yiem dongh jaav leiz nyei jauv ziex nyungc. Weic naaiv mbuo oix zuqc nyie daaih oc. Tov Ziouv nyei waac bun yie ganh yaac nyie, hnamv jienv mbuo mouz dauh yaac nyie. Liuz mbuo mangc mingh da'nyeic joux, daic mingh nyei mienh nangh daaih maah! Daic mingh nyei mienh nangh daaih maah! Beiv taux mbuo daic yiem lingh wuonh. Ziouv nyei waac mbuo doqc nzuonx yiem, nzuonx mingh i zaang oc. Mbuo yiem naaiv se da'hmz zaang, mbuo nzuonx mingh yiem da'nyeic zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, zinh ndaangc laaix mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac mbuo baamz zuiz, mbuo dorngx daic mi'aqv. Ziangh jienv nyei mv baac dorngx daic mi'aqv. Yie haiz maaih camv mienh se gorngv mbuo yiem jienv ndau, mbuo heuc da'yietv joux, heuc mbuo zoux mv nyungc, zoux wuov nyungc, mbuo mv dau. Da'nyeic joux yaac mv dau, da'faam joux mv dau, da'luoz yietv qiex zungx daaih luoz gorngv daic mi'aqv. Eix leiz se mbuo yiem jienv naaic nyei mv baac mbuo mv dongz, mbuo yaac mv muangx waac, mbuo yaac mv zoux ei ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei naaic, za'gengh dorngx daic mingh. Ei Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo yietc dauh mienh nyei maengc, mbuo maiv duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, mbuo maiv duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv naaic, mbuo se dorngx daic mingh. Weic naaiv mbuo nyei lingh wuonh dongh mbuo daic mingh, mbuo oix zuqc nangh daaih, oix zuqc daaih lorz Ziouv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo hiuv duqv mbuo maaih buo nyungc daic nyei oc. Daic orv sin, daic lingh wuonh, liuz daic yietc liuz fai yietc liuz daic. Hitv norm ziouc gorngv taux daic mingh nyei mienh se mbuo nyei lingh wuonh daic. Mbuo nyei lingh wuonh daic, mbuo mv duqv caux Ziouv jiu tong. Mv duqv caux Ziouv jiu tong, mbuo za'gengh zuqc daic yiem lingh wuonh. Weic naaiv mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Mangc gaax mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh daaih borqv jienv dongh ziangh maengc gorn nyei fai? Yiem Ko^lo^si da'nyeic zaang 13 yiemc ninh gorngv, zinh ndaangc laaix meih mbuo baamz zuiz, laaix meih mbuo maiv jiex wuom nyei leiz guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc nangh daaih yaac guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Eix leiz se gorngv mbuo yiem jienv mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic se daic nyei maengc. Mv baac mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih, mbuo duqv souv bieqc, lamz bieqc, dongh duqv njoux fai yietc liuz maaih maengc nyei lingh wuonh fai yietc liuz nyei maengc nyei dorngx daaih, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Wuov nor ziangh hoc mbuo ziouc mv zeiz daic mingh nyei mienh aqv, mv baac mbuo benx nangh daaih nyei mienh, weic zuqc mbuo nyei maengc duqv caux Ziouv Yesu Giduc juangc ziangh nyei orqc. Weic naaiv mbuo daic yiem lingh wuonh. Da'nyeic se, da'yietv, daic mingh nyei mienh nangh daaih, da'yietv se mbuo daic yiem lingh wuonh, da'nyeic se mbuo daic yiem sienx fim. Ziouv nyei bou, Yaagorpc gorngv mengh nyei nor orqc, se Ziouv Yesu ganh nyei youz gorngv mengh nyei. Se gorngv mbuo nyei sienx fim naaic, mbuo gorngv mbuo sienx, mv baac mbuo mv ei jienv zoux, mbuo nyei sienx fim se dorngc daic mingh. Ih jaax hnoi mbuo zaah mangc maaih daic nyei sienx fim naaic camv gau, mv nyiex daaih mv haih nangh daaih lorz Ziouv. Nzuih cuotv ndau za'gengh gorngv mbiaangc gau, yie duqv buangh maaih camv mienh. Yie buangh ninh mbuo caangh laangh taux Ziouv nyei jauv, ninh mbuo saav yie. Yie mbuo sienx Ziouv daaih lauh, yiem Việt Nam nor yie mbuo sienx Ziouv hnangv daaih, yiem mv bung nor yie mbuo sienx Ziouv 1996. O, yie gorngv laaic za'gengh lauh gau, weic zuqc yietc nzengc yiem ga'mangh saengv Hà Giang, Lào Cai mv bung nor sienx nor, yietc nzengc sienx gauh camv jiex se yiem 98, 99, 2000. Deix dorngx sienx camv jiex, mv baac buangh mv deix ninh mbuo gaamv gorngv ninh mbuo sienx yiem 96. Nzuih gorngv mbiaangc gau, haaix nyungc gorngv yaauc gau mv baac mv zoux ei dongh ninh mbuo sienx nyei jauv zoux. Ninh mbuo gorngv laaic mv hiuv, mienh mv hiuv, mv baac mienh hiuv lorqc. Mbuo bingx mv mbueiz haaix dauh. Mbuo bingx duqv mbueiz mienh, mv baac mbuo bingx mv mbueiz mbuo ganh. Mbuo ganh mbuo mv zien mbuo nyei, mbuo mv zien hnyouv naaic mbuo hiuv. Da'nyeic nor, Saadaan hiuv, da'faam Ziouv Tin-Hungh hiuv. Ndongc haaix baac mbuo bingx mv haih mbueiz haaix dauh. Weic naaiv daic nyei sienx fim, mbuo se daic, maaih daic nyei sienx fim, weic naaiv mbuo oix zuqc nangh daaih. Yaagorpc gorngv orqc, se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziemx maiv maaih lui-houx zuqv, hnangv donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac maaih dauh mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqv siouv nyanc beuv oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv yaac maiv bun, naaiv nyungc fungc maaih lamh longc? Sienx fim yaac hnangv naaic, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux se dorngc daic mingh. Mbuo zaah mangc gaax, mbuo daic yiem lingh wuonh nyei fai? Mbuo nyei sienx fim daic nyei fai? Mbuo yiem sienx Ziouv daaih mbuo cuotv ndau gorngv, Meih sienx Ziouv yiem haaix hnyangx? O, 1998, fai yie sienx Ziouv yiem die maa daaih. Liuz mbuo mangc gaax, naaiv se mbuo nzuih gorngv hnangv. Mangc gaax mbuo nyei sienx fim za'gengh cuotv biouv, mbuo nyei sienx fim za'gengh benx nangh nyei sienx fim nyei fai? Ziouv gorngv mbuo nyei sienx fim yietc dauh nyei maengc naaic se oix zuqc njiec nzungh, oix zuqc hlo faaux, oix zuqc nqoi biangh, oix zuqc ziangh biouv bun Ziouv mv zeiz. Ziouv oix daaih gaeqv yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc zoqc jiex oix zuqc siou duqv 30, 60, 100. Liuz mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo nyei sienx fim mv daic nor, yie hnamv daaih mbuo sienx Ziouv ziepc lengh 20 hnyangx jiex daaih, ndongc haaix baac zungv maaih nyungc longx bun Ziouv Tin-Hungh, maaih waac orn hnyouv mienh, fongc horc fai tengx mienh, daux gaux weic mienh. Yie sienx gorngv mv daic nyei sienx fim nor zoux duqv cuotv nyungc. Liuz se gorngv mbuo nyei sienx fim daic nor, mv haih maaih nyungc biouv cuotv daaih. Weic naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv taux ih muonz Ziouv nyei waac se hnangv naaic, nyie daaih lorz Ziouv. Da'yietv se m'njormh mingh nyei mienh aah, nyie daaih lorz Ziouv maah! M'njormh yiem njien-youh, m'njormh yiem waac gaam. Mienh oix dorh ziex nyungc jaav leiz daaih nduov, mv baac mbuo m'njormh jienv mingh. Mbuo gan jienv laaic zuqc daic nyei dorngx mingh, mv baac lauz jienv mbuo mingh, mbuo gunv nziex laaic mingh tin-dorngh, mv baac mbuo hmz jienv deic nyuoqc mingh. Gunv zoux gunv leih tin-dorngh go, gunv zoux gunv leih deic nyuoqc faatv. Da'nyeic joux se daic mingh nyei mienh nangh daaih maah! Daic yiem mbuo nyei lingh wuonh, ziangh jienv nyei mv baac dorngx daic mi'aqv, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo nyei maengc maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem da'yietv Yo^han gorngv Tin-Hungh se benx ziangh maengc nyei gorn. Fai yiem Yo^han Sou 15 zaang gorngv mengh nyei taux wuov a'ngunc hmei caux a'ngunc waac ni oc. A'ngunc hmei se benx Ziouv Yesu Giduc, mbuo se benx waac. Se gorngv mbuo duqv ziangh jienv hmei nor, mbuo duqv ziangh jienv yietc liuz mv zeiz. Mbuo nyei maengc se gorngv mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo zien sienx, mbuo duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, daic mingh Tin-Hungh aengx bun nangh daaih ziangh jienv, mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Mbuo nyei lingh wuonh aah, benx mv zeiz daic nyei maengc. Mbuo naaiv yaac mv zeiz daic nyei lingh wuonh. Se gorngv mv gaengh sienx, mv gaengh caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor, mbuo benx ziangh jienv nyei mv baac dorngx daic mingh. yietc diuh hmei waac fai yietc diuh ndiangx-waac nyiemc nyei naaic, mbuo copv pitv daaih nor ninh yietc daaih ninh nyei nqaai lorqc. Mbuo buatc naaiv normh za'nyiemc nyei, gorngv laaic nangh nyei, baac ih hnoi daic mi'aqv, weic zuqc ninh nyei ziangh maengc sorqv wuom sorqv buonc yiem ga'ndiev cuotv daaih, mv haih dorh yungz duqv ninh ziangh nyei siang-ziangh dangh baav. Yie caux mbuo nyei maengc se gorngv mbuo gorngv ih zanc naaiv yie mv sienx Ziouv nor, yie corc buatc, yie corc duqv yietc hnoi duqv longc 24 norm ziangh hoc, yie corc duqv maaih qiex tauv, mv dungx hnamv faapv naaic. Mbuo nyei lingh wuonh se yietc doic doic yietc liuz oix zuqc hnamv gauh go, mbuo nyei maengc se duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv cingx daaih duqv za'gengh zien maaih ziangh maengc. Liuz daic yiem sienx fim. Sienx nyei mv baac mv zoux, hnangv daic nyei sienx fim, kungx nyiemc gorngv hnangv. Ninh maiv haih njiec nzungh, maiv haih hlo, maiv haih ziangh biouv. Naaiv nyungc Tin-Hungh oix pitv guangc. Naaiv nyungc mienh, doix yiem Matv^taai Sou da'7 zaang ninh gorngv, mbuo souv jienv nor ziouc, Yesu gorngv, Yie mv hiuv meih, meih haaix dauh? Mbuo gorngv, Yie sienx meih nyei lorqc, yie zungv zunh meih nyei mengh aqv, yie zungv dengv meih nyei mbuox zunc mienv cuotv aqv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Biaux nqoi maah, mienh waaic mienh aac, yie mv hiuv meih. Wuonh doh aac, biaux nqoi oc, yie mv hiuv meih. Weic zuqc meih nyei lingh wuonh, meih nyei maengc benx daic nyei maengc. Meih mv nyie daaih lorz yie, meih mv nangh daaih lorz yie. Weic zuqc wuonh doh aac, meih nyei sienx fim se benx daic nyei sienx fim. Meih nyei nzuih nyiemc gorngv meih sienx Ziouv hnangv, mv baac meih mv zoux nditc nyungc kuv sic bun yie, meih mv ziangh nditc norm biouv bun yie. Meih nyei maengc se benx faetv guangc yiem deic nyuoqc nyei maengc. Hnamv jienv mbuo mouz dauh yaac mangc duqv buatc mbuo nyei maengc hnangv naaic nor. Nyie daaih lorz Ziouv oc. Ziangh hoc mv zuov mbuo ndongc haaix camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv longc jienv jiex mienh lunx mienh, nzengc njien-youh nyei jauv dorh mbuo mingh ba'laqc go lorz mv buatc Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv Ye^le^mi gorngv corc lorz duqv buatc Ziouv nyei ziangh hoc gaanv daaih lorz Ziouv oc. Mbuo lorz Ziouv oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, mbuo ziouc haih lorz duqv buatc. Tov mbuo huin nzuonx daaih lorz Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Aamen. Aamen. O, laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz nyei Tin-Hungh nyei waac nor za'gengh longx haic yaac dongz hnyouv yie ganh haic. Hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo oix zuqc nyie daaih, jiez sin daaih, fai nangh daaih, oix zuqc gaanv jienv mingh zimh jienv lorz Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv haaix norm jauv se Tin-Hungh nyei, se yiem yie ganh nyei maengc fai yie ganh hnamv nyei nor se Tin-Hungh nyei jauv se hepc nyei wuov diuh jauv, dongh aqc nyei wuov diuh wuov, mbuo mv nangc oix mingh fai mienh mv nangc oix mingh wuov diuh wuov. Yiem yie ganh nyei maengc nor, gorngv mbuo dingc hnyouv ginv liuz hepc nyei wuov diuh jauv nor, mbuo mingh liuz nor, mbuo gunv mingh, ninh diuh jauv gunv jangv jienv mingh, aengx gunv njang jienv mingh. Yiem yie maengc yie, yie buatc hnangv naaic. Laengz zingh Tin-Hungh. Se naaic ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux duqv meih nyei maengc fai dongz duqv meih nyei hnyouv, tov gorngv mbuox deix yie mbuo oc. Sen ninh mv nangh mi'aqv. Mv nangh, o, ninh daaih ndutv mi'aqv. Ndutv mi'aqv. Ninh njormh ninh mv nyie naaic. Ndutv. Yie ganh nor, laengz zingh, laengz zingh ndau wuov, Guoqv Sen gorngv deix fai gorngv maah, gorngv ndaangc youh. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih muonz nor duqv haiz wuov Ziouv nyei doz, yangh wuonh doz fin-saeng, longx hnyouv haic. Gorngv taux nyie daaih nzuonx lorz Ziouv nor, zinh ndaangc nyei maengc yaac fih hnangv nyei lorqc. Dongh yie mv gaengh mingh doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc nor, ndaangc wuov hingv nor yie daaih kungx gorngv zaqc nyei se wuov mingh lorz zinh nyaanh. Mv hnamv taux Ziouv lorqc, wuov zanc nor mv hnamv taux Ziouv. Haaix norm dorngx maaih gong nor aqv, gunv mingh aqv. Mingh lorz nyaanh hnangv naaic nor, zaih njien-youh, njien-youh yiem mbuo oix nyei, njien-youh yiem wuov nyaanh zinh nyei jauv oc. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en camv, Ziouv corc hnamv liuz aqv. Maaih qangx naaic nor, Ziouv dorh yie mingh buoqc zaangc liuz, duqv haiz Ziouv nyei doz liuz, duqv goiv hnyouv nzuonx daaih, liuz se dingc hnyouv, dingc hnyouv mingh hoqc Ziouv nyei waac, dingc hnyouv mingh doqc Ging-Sou. Weic zuqc mbuo mouz laanh naaic mbuo daaih zuqc ginv nyei, dongh mbuo ziangh nyei ziangh hoc naaic, oix zuqc ginv. Se gorngv ndaangc mbuo mv gaengh hiuv fai mbuo hiuv mi'aqv liuz, mbuo mv gaengh sienx. Weic zuqc mbuo naaic, mbuo mienh naaic, mbuo daaih oix zuqc wuov seix mangc gaax nyungc wuov, se mangc gaax naaic hnangv haaix nor ndaangc, liuz ndaangc dingc hnyouv. Yie ganh nyei maengc yie yaac duqv hnangv naaic nyei, mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv hnamv yie, Ziouv dorh yie nzuonx daaih lorz buoqc Ziouv, liuz dingc hnyouv liuz nor daaih dingc hnyouv fu-sux Ziouv aqv. Weic zuqc baamh gen nyei jauv mbuo hiuv mi'aqv. Liuz aqv, aengx daaih seix Ziouv nyei mueiz. Baamh gen nor, njien-youh lorqc, baamh gen za'gengh njien-youh gau. Ih zanc mienh lunx mienh, dauh dauh zungv duqv seix mv deix mueiz. Njien-youh nyei ziangh hoc naaic mv buatc Ziouv lorqc, mv buatc Ziouv. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo buangh zuqc kouv nyei jauv, buangh zuqc naanc zingh nyei jauv nor, naaic deix ziangh hoc naaic nor mbuo mv njien-youh duqv mi'aqv, zeiz nyei haah. Liuz aeqv, naaic deix ziangh hoc naaic mbuo maaih qangx mbuo hnamv taux Ziouv aqv. Se gorngv haaix zanc mbuo buangh jienv mbuo aav lamh jiex seix fai mbuo haiz daaih mv duqv aqv, wuov zanc nor mbuo daaih mbuo hnamv taux Ziouv aqv. Weic zuqc ganh nyungc naaic mbuo hnamv mi'aqv, mv baac mv haih tengx duqv mbuo. Mv baac hnamv taux Ziouv, Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv yaac hnamv haic mbuo hnangv naaic. Tov yietc zungv mienh lunx mienh dongh wuov mbuo haiz naaiv deix doz, dongh ih muonz nyei doz gorngv taux oix zuqc nyie daaih lorz Ziouv nor. Tov mbuo nyie daaih, mv dungx njormh. M'njormh yiem naaiv njien-youh baamh gen nyei jauv nor, maaih hnoi oix dorh mbuo piatv Ziouv liuz aqv, mbuo daaih zuqc ndortv deic nyuoqc hnangv. Baamh gen nyei jauv naaic se benx njien-youh dangh baav hnangv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv mingh go nor, mbuo hnamv taux njien-youh yiem wuov tin-dorngh se yietc liuz njien-youh, maiv maaih haaix dauh zorqv duqv mbuo nyei njien-youh. Hnangv naaic se gauh longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Tov gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Se naaiv meih nyei internet henv nyei fai? Yie nyei internet nangc yaauc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yaac muangx duqv liuz wuonh dongh fin-saeng nyei doz liuz ninh ndutv. Ndau wuov ih muonz wuonh dongh fin-saeng gorngv taux njormh. Yie dongh ngaanc haiz houh dauh, yie ziouc ganh hnamv mbuo ganh. Liuz nor zinh ndaangc wuov, yie hiuv duqv ninh mbuo gorngv njormh. Mbuo ganh naaic ganh naaic mbuo nzang nzang nyei, mbuo mv gaengh njormh. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv haaix njormh, yie mv njormh. Mv baac yie mingh ndau wuov doqc sou nyei fin-saeng gorngv, beiv ndo nyei, gorngv mbuo mienh laaic ziangh jienv mv maaih Tin-Hungh lorqc. Hnangv mbuo jiex zei waac gorngv sống thực vật, ziangh jienv wuov norm kuqv, wuov norm sin naaiv hnangv, mv baac gu'nyuoz fim mv ziangh. Ninh mbuo beiv hnangv naaic. Liuz nor yie ganh hnamv yie yaac mv bieqc hnyouv. Liuz yie hnamv taux yie ganh gorngv, nyei maengc gorngv mbuo mv nyie jiex daaih nzuonx daaih lorz duqv buatc Tin-Hungh lorqc. Yie hnamv daaih njormh liuz za'laengh mv jangx lorqc. Hnangv fin-saeng gorngv mv baac daic, maaih deix njormh maaih deix daic wuov deix oc. Daic yiem da'yietv yie nyei fim gu'nyuoz, nyei hnyouv, nyei lingh wuonh daic. Liuz nor, naaiv se ih muonz Ging-Sou ganh donv taux mbuo maaih wuov diuh jauv naaic, haih hnangv naaic Ging-Sou naaic, ong daaih fin-saeng naaic ninh haih nuqv jienv yie hemx fai aqv. Mbuo maaih nyei jauv naaic hnangv naaic, hnangv jangx nor fin-saeng daaih nuqv jienv yie gorngv hnangv naaic. Mv baac laengz zingh haic, longx haic nyei qangx liuz, se gorngv yie mv duqv Ging-Sou dorh lorqc, yie hnamv daaih mv haih lorz duqv buatc Tin-Hungh. Liuz hnangv haaix dauh yaac se hnangv naaic, maaih douc sienx Tin-Hungh lorqc, maaih douc ndau wuov Tin-Hungh dongz taux ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz Ye^le^mi ninh gorngv yiem 29 zaang 13 yiemc wuov gorngv, haaix dauh lorz Tin-Hungh longc nzengc hnyouv lorz lorqc, haih lorz duqv buangh, haih buangh ninh. Se gorngv mbuo jangx taux Aa^ndam caux Ewaa, dongh Tin-Hungh naaic ninh mbuo, ninh mbuo baamz zoux norm ziangh hoc, ninh mbuo bingx jienv haaix nor lomh gorn fai mangc Tin-Hungh mangc mv buatc. Mv baac nor, yie hnamv daaih Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc, mbenc nzengc nyungc-nyungc. Aa^ndam mbuo caux Ewaa bingx haic yaac mv haih jienv, mv baac Tin-Hungh corc aengx naaic gaax, Aa^ndam, meih yiem haaix? Liuz nor, hnangv naaic nor, yie hnamv daaih Tin-Hungh mv zeiz gorngv mv hiuv duqv Aa^ndam caux Ewaa yiem haaix, dongh ninh mbuo dorngc zuiz mingh ndongc haaix go, mv baac ninh oix hiuv duqv meih, yie ganh fai meih corc nitv fatv Tin-Hungh nyei fai. Liuz nor, yie ganh yaac mv hiuv duqv, yie mv hiuv duqv mbuo maaih camv mienh maaih deix sienx Tin-Hungh longx gorx liuz corc njiec nqa'haav hingv mv sienx aqv. Liuz yie korv-fiqv nyei doic, yie haaix zanc nzuonx taux nyei doic, buangh nyei doic, ninh mbuo gorngv, Ih jaax meih hnangv laaic nor mi'aqv. Ih jaax meih mv hopv diuv mi'aqv, meih mv hopv in mi'aqv. Meih cin-nungh mv laaic. Ziouc nyei hnoi yie nzuonx, leiz-baaix hnoi wuov hnoi wuov, yie buangh dauh doic, ninh corc jangx fih ndaangc yie zoux dorngc caux ninh. Liuz ninh aengx oix hlaax mborqv yie, hnangv laaic nor zoux liuz, yie mangc ninh liuz, yie gorngv, ninh gorngv ziouc liuz yie gorngv, Hiuv meih mborqv yie nor se bun meih mborqv dangh. Hnangv laaic nor gorngv jangx ninh. Yie mv zeiz gorngv gorngv dauh, mv baac yie oix gorngv, yie korv-fiqv korv-lienh buatc dongh mbuo nyei doic mv duqv lorz duqv buatc Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv laaic mingh. Yaac mv daanh, yaac mv zeiz gorngv nqemh, za'gengh zien buatc korv-lienh. Liuz yie nzuonx taux la'muonz yiem kaeqv biauv daux gaux bun nyei doic. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic fai yie ganh, yie tov Tin-Hungh bun yie zanc-zanc fingx jienv, zanc-zanc borngz, oix zuqc hnoi-hnoi borngz jienv, oix zuqc hingh weic laaix Ziouv Yesu hingh, yie se haih duqv hingh. Hnangv naaic nor, ih muonz Ging-Sou njaaux taux yie ganh, tov Tin-Hungh tengx jienv yie, bun yie haih hingh jiex fingx liuz, ndau wuov haih zanc-zanc nyie jienv caux ninh daux gaux. Laengz zingh haic, laengz zingh mbuo zoux fin-saeng nyei ih muonz. Hnangv naaic nor, laengz zingh camv. Laengz zingh oc. Mbuo nyei ziangh hoc aengx jiex mingh mi'aqv. Fin-saeng aac, mbuo ih hitv mbuo oix mangc deix mienh muoz dongh wuov fungx fienx daaih caux mbuo gorngv waac yiem naaiv oc. Maaih ziex norm comment nyei daaih. Ok, yie bungx cuotv. Naaiv maaih, yie zorqv mbiuv jienv maaih 13, yie tov bungx 13 norm oc. Liuz, ga'naaiv, hnangv nor mbuo gauh buatc oc, hnangv nor oc. Yie yiem naaiv haengh jiu-baang corc se yiem longx nyei, a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv oc. Tov Ziouv ceix fuqv fungx meih, zorqv yie fin-saeng mbuo oc. Maaih mv dauh ni, naaiv haaix norm doz? Aamen. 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 Laengz zingh dauh dorc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix qaqv bun taux fin-saeng mbuo caux mienh lunx guangc Ziouv, mienh lunx guanh lorqc. Ziouv ceix fuqv bun mienh lunx oc. Mv dauh miuc gorx-youz, mv baac ninh haih fiev deix mbuo mienh nzaangc. Zingh Ziouv nyei. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo baaux nzung longx haic oc. A'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, maaih ziex dauh. Giờ thế gian có rất nhiều thứ ru ngủ chúng ta, làm cho lòng chúng ta ham mê và làm theo nó, yêu nó, lòng không tỉnh thức, quên mất Chúa. Mv dauh ninh gorngv, ih jaax hnoi lungh ndiev baamh gen yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc njien-youh nyei jauv dorh mbuo njormh jienv mingh, dorh mbuo yienx, za'yienx jienv mingh. Liuz zoux bun mbuo hnamv ninh, hnamv deix ga'naaiv gauh camv, hnamv Ziouv, zoux bun mbuo maiv njormh jienv mingh liuz la'kuqv Ziouv. Ninh nyei eix hnangv naaic. Ih jaax hnoi nyiec baamh mienh kungx lorz njien-youh dangh baav nyei jauv daaih torngv bun la'kuqv Ziouv. Dauh, zingh dauh gorx-dengc. Mv dauh ninh gorngv mienh lunx mienh oix zuqc hnangv nor bun ninh nyei jauv, yangh nyei jauv, mingh nyei jauv cing-nzengc naaiv. Mv dauh ninh dorh Singx Nzung Sou 119 zaang 9 yiemc bun mbuo buatc. Yie tov laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh meih mbuo taan Tin-Hungh nyei kuv waac gengh longx haic. Laengz zingh oc. Yie laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh fin-saeng mbuo njaaux gengh duqv longx haic oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Yie tov Ziouv Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, baengh orn, ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Naaiv se 13 dauh nyei comment, yietc zorqv fiev a'naaiv liuz mbuo ziangh hoc maaih mbuo mv doqc camv ndongc haaix, laengz zingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yietc zungv nyei comment daaih bun taux mbuo oc. Yiem naaiv, hnangv naaic nor, tov wuonh doqc fin-saeng tengx mbuo daux gaux. Daux gaux taux ih muonz nyei, tov ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac njiec taux dongh yietc zungv mienh yiem naaiv haih duqv muangx wuov, bun njiec taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih jiez sin daaih maiv dungx njormh. Liuz aengx maaih hnyouv daux gaux nyei fai, fin-saeng aac? Naaiv maaih dauh wuov, ninh mbuo heuc wuov, Leih Naah Jaax oc, la'zioux mienh. Naaiv ninh gorngv heuc daux gaux weic ndau wuov. Naaiv ninh gorngv zorqv yie lungh ndorm oc, ninh mbuo haav bung benx lungh ndorm, ninh gorngv haaix longc hnyouv haic duqv buangh mbuo dauh dauh, yaac laengz zingh wuov doqc fin-saeng dongh duqv porv mengh Ging-Sou nyei waac oc. Ninh gorngv oix naaic mbuo yietc zungv, heuc mbuo yietc zungv ndau wuov, mienh lunx mienh nyei gong-mienh oc, daux gaux weic ninh nyei, haaix dauh ninh nyei muoc, ninh nyei muoc kov loc duqv dauh ndau wuov sieqv, duqv dauh baby girl, fu'jueiv, duqv dauh fun, duqv dauh fun daaih fai nyei, benx duqv dauh fun, ninh nyei muoc duqv dauh fun, heuc tengx daux gaux weic oc. Liuz aengx daux gaux weic, aengx daux gaux weic jienv mienh lunx mienh oc. Yiem, maiv gunv gorngv yiem haaix norm dorngx, haaix norm guoqv, camv nyei mienh lunx mienh, yiem mungv, yiem mbong, fai yiem haaix ndau, bun ninh mbuo haih jorm hnyouv nyei gan jienv Ziouv mingh. Tov fin-saeng tengx daux gaux oc. Daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv bun yie mbuo duqv maaih qangx longx haic aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. Laengz zingh Ziouv bun mienh muoz-doic yietc dauh yiem yietc norm dorngx, maaih deix yiem ganh norm guoqv, yaac caux jienv hnyouv maiv nqemh yie mbuo, daaih caux jienv yie mbuo bieqc daaih caux yie mbuo buangh doic yiem naaiv orn hnyouv, caux tengx jienv mangc zoux bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih muonz duqv ceng Ziouv, duqv muangx haiz Ziouv nyei waac jiex daaih ziex nyungc la'haaix gorngv taux oix zuqc nyieh daaih lorz Ziouv. Ziouv aac, ih jaax hnoi yie mbuo mangc taux Ziouv nyei jiu-baang. Yie mbuo mv zuqc mangc go, mangc taux yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang hnangv. M'njormh mingh nyei mienh za'gengh camv. Dongh daic mingh nyei mienh, daic yiem lingh wuonh, daic yiem siemx fim nyei mienh yaac za'gengh camv haic. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo mouz dauh. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, yiem yie mbuo hnyouv, fingx yie mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, zorqv yie mbuo maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh goiv yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo nyei eix, daaih zoux horpc, hnamv horpc, gorngv horpc, mingh horpc, ziex nyungc jauv zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, weic setv mueiz bun yie mbuo haih duqv longx oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, lunc jeiv jiex yie mbuo jangx taux yie mbuo Iu-Mienh, mienh lunx mienh, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac baac, ih jaax hnoi njien-youh nyei jauv zoux bun yie mbuo njormh jienv mingh, zunh lorz baamh gen nyei ziex nyungc, dorh jienv yie mbuo gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Taux yie mbuo mv doic se hnangv naaic. Se gorngv aengx mangc taux fun wuov doic nor, nza'heix taux fun wuov doic ninh mbuo zungv maiv sienx Ziouv Tin-Hungh aqv. Ziouv aac, naaiv maaih yietc nyungc cau fiem taux yie mbuo hnyouv, zoux bun yie mbuo hnyouv maaih nyungc kuangx jienv yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor longc liuz qaqv, longc liuz za'eix, mbenc za'eix hnangv haaix nor haih dorh duqv dongh naaiv yiemc mienh nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, weic taux nqa'haav fun-faqv wuov doic ziouc duqv hiuv Tin-Hungh yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Weic zuqc se gorngv yie mbuo lorz naaiv baamh gen, yie mbuo kungx duqv njien-youh dangh baav, njien-youh hnyangx baav, douc baav ziangh hoc setv mueiz yie mbuo zuqc siouc kouv. Tov Ziouv maaih ganh bun yie mouz dauh lengc jeiv jiex, bun yietc zungv mienh lunx mienh, Iu-Mienh, bun fingx jiex daaih yiem norm-norm guoqv, yiem Việt Nam Naamh Bung Maengx, Baqv Bung Maengx, yiem Laauh Guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Gaa^naa^ndaa Guoqv yaac baac, haaix ndau maaih yie mbuo Iu-Mienh, tov Ziouv ganh fingx mienh lunx mienh nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, fungx ninh mbuo nyei maengc longx haic, weic zuqc ninh mbuo nyei maengc se benx mienh lunx mienh, coqv benx nzueic haic nyei maengc yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, maaih cong-mengh jiex, maaih sin-pei longx jiex, qiex longx jiex, za'eix longx jiex, zorqv daaih fungx bun Ziouv, bun Ziouv longc zunh Ziouv nyei kuv fienx, bun Ziouv longc weic tengx Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, weic bun dongh mv gaengh sienx nyei mienh, dongh ninh mbuo corc daic lingh wuonh nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, goiv hnyouv daaih sienx Ziouv, bun ninh mbuo lingh wuonh duqv njoux, duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv ganh zorqv Ziouv nyei waac an jienv yie nyei hnyouv, yaac an jienv dongh ih muonz yie mbuo juangc jienv muangx nyei mienh, bieqc lomh nzoih juangc jienv zoux ei Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo yaac jangx taux dongh wuov ziex dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx. Maaih deix ninh mbuo laengz zingh dongh ninh mbuo nyei fun, ninh mbuo sieqv duqv fu'jueiv, ninh mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tipv qaqv bun deix fu'jueiv duqv siang-yungh daaih, bun Ziouv goux jienv, bun ninh hlo daaih benx kuv mienh, yiem guoqv jaa benx kuv baeqc fingx, yiem jiu-baang benx kuv jiu-baang doic, yaac benx kuv dorn kuv sieqv, hlo daaih benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux yie mbuo doic Muoc Li, dongh ninh nyei ong maiv yiem, ninh nyei fun yaac ninh ganh nyei nauz yaac cunv. Ziouv aac, se gorngv maaih hmuangx nyei qaqv daaih ging borqc mv dauh ninh nyei nauz nor, tov Ziouv meih ganh ziux goux jienv, meih ganh zorqv nqoi, meih bungx nqoi bun dauh wuov Li nyei nauz duqv baengh orn, muonz zanc bueix duqv njormh, bun ninh hopv nyorx kuv liuz, bun ninh bueix duqv njormh siepv nyei hlo daaih oc. Weic zuqc mv dauh fu'jueiv ngam coqv duqv 1 hnyangx hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh mv dauh fu'jueiv. Ziouv yaac orn hnyouv dongh wuov ndau Muoc Li mbuo caux ninh nyei biauv zong hmuangv doic, dongh ninh ong mv yiem. Tov Ziouv Singx Lingh dongh orn mienh nyei hnyouv, tov Ziouv ganh orn taux ninh mbuo yietc zungv muoz-doic, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv leih orqv sin naaiv se maiv haih biaux duqv ndutv, mv baac yie mbuo haih zuov jienv aengx mingh taux tin-dorngh aengx duqv buangh nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv ziux goux jienv bun yie mbuo duqv jiez gorn zoux taux norm ziangh hoc, yie mbuo ziangh hoc nzengc njiec, yie mbuo bun nzaanx doic yiem naaiv. Ziouv ganh ziux goux jienv yie mbuo yietc zungv dongh yiem naaiv dienx taaih juangc jienv fu-sux Ziouv. Ceix fuqv njiec yiem Ziouv nyei bou Kai Fuqv Fin-Saeng, ceix fuqv njiec yiem Ziouv nyei bou Guei Sen Fin-Saeng yaac caux jienv Wuonh Sen caux jienv naaiv Muoc Naaic, Muoc Li yietc zungv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn nzie ziux goux jienv, bun yie mbuo haih fu-sux jienv Ziouv yiem naaiv dienx taaih nyei gong haih zoux nqoi jienv mingh, lauh jienv mingh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv ceix fuqv yietc zungv dongh mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo caux hnyouv yie mbuo, juangc hnyouv yie mbuo, yie mbuo cuotv ninh mbuo daaih caux jienv muangx. Ziouv ganh ceix fuqv njiec yiem ninh mbuo caux ninh mbuo biauv zong hmuangv doic, yaac tov Ziouv bun ninh mbuo ziepc zuoqv nyei caux jienv yie mbuo haih mingh duqv go, mingh duqv ndaauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ziouc dingh njiec zorqv yietc zungv juix yiem Ziouv. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Fin-saeng aengx maaih hnyouv tipv deix nyei fai? Gorngv taux yie fai? Maiv nyungc tipv Ziouv, se laengz zingh wuonh doqc fin-saeng duqv Ging-Sou ih muonz. Liuz nor mbuo dingh nyei nor leiz-baaix nyeic mbuo aengx duqv buangh nyei. Nziex maaih dauh baav caux jienv bieqc yiem naaiv dienx taaih deix oc, mv daan yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo caangh laangh jienv nyei oc, mienh muoz, duqv mbuox mienh muoz duqv hiuv gorngv nziex maaih haaix dauh mienh muoz fai dongh ninh mbuo buangh kouv nyei, dongh nduov, dongh mv norm nduov, yaac gitv nyei domh nziaaux bieqc, ziepc se deic-bung guaic zuqc ninh mbuo wuov, naaiv dauh baav ninh mbuo oix cuotv dauh zaux zingh ginx fai haaix nor haaix, haaix nor. Nziex dingh nor leiz-baaix buangh doic yiem naaic mv baac oc. Nor se ih muonz se maiv hnyouv oc naaiv, dingh nzengc naaiv. Laengz zingh camv, laengz zingh mbuo nyei guanh, laengz zingh yietc zungv yietc baeqv, ih zanc 150 lengh dauh yiem naaiv caux mbuo. Laengz zingh haic. Ih muonz mbuo zengc nziex mbuo naaiv oc, mbuo bye bye yietc zungv oc. Bye bye oc, Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh ceix fuqv.